raja ni pamoruon, amangboru ni Lagu. Nunga denggan be hami masirenggetan hami saluhutna na mardongan tubu. Asa tamodai pangkataionta di roha nami nian, antas songon on tong parmudui na uli na denggan. Asa songon situatua ma dohonon nami tu hamuna. Artia ma bona ni ari, sipahasada ma di bona ni bulan. Asa rap uruk hita ma dapotan tahi, denggan ma hita marsipasu bulan. Alani i amangboru, pasahat hamu ma jolo pinggan panungkunan. Tutu do na nidokmuna i, jala na pinarujungmuna i. Didok natuatua do, tangga do balatuk, labalaba parpintuan. Molo naeng mulak pangkataion, pasahaton ma pinggan panungkunan, tarlumobi hulahula ni nunga mangido asa hupasahat hami. Jadi di hamu boru nami pasahat hamu be. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di dongan hajana di parsaoran na uli na denggan di parnangkok ni mataniari on. Dison dipasahat hamu do raja ni boru pinggan panungkunan, pinggan na hot di hulahulana. Asa hot mamasumasu ma antong Amanta na martua Debata marhite Tuhanta Jesus Kristus. Pasupasu na uli, pasupasu parhorasan, pasupasu panggabean, lumobi ma di hita na martua marboru. Ima tutu. Dibaen hamu do muse dison raja ni boru, laokna ima parbue pir. Pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondinta, lujuluju ma na pansamotan. Ima tutu. Boras siliburlibur ma on, parbue siliburlibur, asa songon na siduadua. Eme na marbiur ma di hauman pancur batu. Asa torop maribur ma pinomparta di joloan on, tumpahan ni Debata, Amanta Debata ma tongtong na manggohi pasupasuna. Ima tutu. Hupasahat hamu do muse dison amangboru, napuran rada, napuran tiar, hasolongan ni angka inanta soripada. Asa tiar ma antong dalan tu dolok, tiar ma dalan tu toruan. Lujuluju ma angka parsaulian pansamotan tu joloan on, tumpahan ni Amanta Debata. Tiar udu i, udu dison ringgit sitio soara na tinopa ni pamarenta, hasolongan ni angka inanta soripada, laho pangkeon ni amanta raja na hombar, laho mangulahon siulaon nang na porluanna. Sai anggiat ma antong tu joloan on songon na siduadua, bujur ma tu jolo ni tapian, tu jolo ni tapian. Tusi hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Ima tutu. Di hita na marhula marboru di joloan on. Ima tutu. Dison pe dibaen hamu do muse di ginjangna jagal na marsaudara, tanggotanggo na tabo, tanggotanggo na holom. Pinta pangidoanta tu Amanta na martua Debata, asa anggiat tu tabona, tu tanggona, di partondongonta tu joloan on, marhitehite anak dohot angka boru ni huria i, naung taadopi di sadari on jala naung tahamauliatehon basabasa ni Tuhan. Asi ma roha ni Tuhan, sai sahaphon na uli sahat na denggan ma tu hita, lumobi ma na marhula na marboru. Ima tutu. Na manungkun ma nuaeng hami tu hamuna raja ni amangboru nami. Amangboru Raja Sitorus. Tangkas do raja hutamuna mangungkap harombangan ni hutamuna. Di na hutaon hamu hami ro tu pogu ni alamanmuna, ima pambasan ni boru, pengantaran ni anak. Raja nami, raja ni boru. Nunga dipatama hamu hami marhitehite sipanganon na tabo. Bosur do hami manganhon indahan malas, jala sagat do hami manganhon juhut na dipasahat hamuna. Disi do gandana, disi do anggaidona, disi do deina, disi do nang tabona. Jala sombu do uas nami marhitehite mual tio na pinahomuna. Asa bagot na marhantong ma na tubu di robean. Horas ma hami hulahulamuna manganhon. Sai martanda-tanda ma di hamuna na mangalean. Ima tutu. Alai raja nami, Raja Simbolon. Marangkup do na uli, mardongan do na denggan. Siangkup ni angka na uli, dongan do na denggan. Di naung marnatampak hita, singkat ni lage tiar na hundul di hita son. Asa tiar ulaonta, tiar parsaulian, tiar na hahipason jaloonta sian adopan ni Debata. Asa dohonon ma hata ni situatua i, tampak na Purba, tangkasan do nang Angkola, tangkas do hita na maduma, tangkasan do angka na mamora. Baen pe amangboru, songon na situatua dohonon nami tu hamuna, patar ninna huta barita, patar do huta Sibolga. Tangkas ma hamu marbarita di sipanganon sahatna i, jala tangkas ma hamu marboaboa, sidok mauliate ma hami amangboru. I ma tutu. Naung hupasahat hami nangkin pinggan panungkunan, pasahat hamu ma gabe pinggan pangalusi di hami, asa hula. Ya, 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 ya. Hamu tu hami pinggan pangalusi. Nuaeng pe alusan nami ma asa boi singkop ulaonta denggan di bagasan harameon jala denggan ni roha jala di naung manungkun hamu tu hami di sipanganon naung taparsaulihon i. Dohonon ma songon na didok ni situatua, sititi ma na disompahon, hot ma pangarahutna. Tung songon i pe raja nami na boi hupatupa hami naung taparsaulihon i. Sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna di hita saluhutna. I ma tutu amangboru. Jadi i do raja nami, taringot tu sipanganon naung disungkunmuna hualusi hami raja nami. Panggabean parhorasan do raja nami na nidok na botima. Gabe ma jala horas, horas ma tutu jala gabe. Sipanganon na dipasahat ma tu hami raja ni pamoruon. Asa panggabean parhorasan do hape do. Suang songon i ma dahahang hami hulahula amangboru. Na huadophon hami tu hamu. Dengke simudurudur. Sai anggiat ma tutu. Mangudurhon di anak, mangudurhon di boru, anakhonta i. Dengke sahat ma i, sahat na uli, sahat na denggan, sahat parhorasan ma i tu hamuna. Dengke na tabo, asa tu tonggina, tu tabona. Tongtong denganta di hita marhula marboru, tu joloan on pasu-pasuon ni Tuhan. Raja nami, raja boru nami. Marangkup do na uli, mardongan do na denggan. Siangkup naung dohot hamu tu hami panggabean parhorasan i. Na dia ma naeng sitaringotan, asa adong sitiba ni pinggol, jala asa adong sitio ni roha. Tangkas ma hamu marbarita, amangboru, tangkas ma marboaboa. Tangkas uda pola, tangkas na baruma, tangkas ma hita na mora. I ma tutu amangboru. Alana i raja nami, pasahaton nami ma sitangkasna. Di naung rap hita mangudurhon di ari na uli, di bulan na denggan on, di parnangkok ni matahari. I ma na manjalo pasupasu parbagason di anakhon nami na gabe helamuna, borumuna na gabe parumaen nami. Alani i raja nami, huuduti hita ma sadari on, jala laho pasahathon ma somba ni adat somba ni uhum ma hamu, hami tu hamu raja nami, i ma songon sinamot ni boru ni raja i. Alai raja nami, asa tung apala tangkas naung hupasahat hami do songon bohi ni sipanganon sinamot, di tingki marhata sinamot hita raja nami. Jadi sonari pe na laho pasahathon panggohi na gok ma hami raja nami, i ma sitangkasna sihatanta, botima raja nami. Mauliate ma. Gabe ma jala horas raja ni pamoruon. Didokkon, molo tangkas tu parrohamuna, na dia do sitaringotan, na dia do parbohi sinamoton. Raja nami, raja ni pamoruon nami, toho ma i, nunga tauluhon ma i ma boru nami na gabe parumaenmuna, jala anakmuna na gabe hela nami, tu bagas joro ni Amanta marhitehite pamasumasuon na niulahon ni naposo nai. Asi ma roha ni Tuhan, asa songon didok ni situatua, asa marjulak-julak ma, marjulak-julak sian batu. Hata na uli, firman Tuhan na pinasahat ni naposo ni Tuhanta, sai ampe ma i parsomba nasida, tuak ni amara nasida, Debata ma na pasahat bale tu daging nang partondion nasida di bagasan parsaripeon nasida. Amangboru, humaliatahon hamu nangkiningan di ari na salpu, toho ma tutu, nunga ro hamu mandapothon hami tu bagas nami, jala dihatahon hamu do parbue ni sinamot na godang i, godangna 20 juta. Jala husungkun apala partubu, kebetulan di Medan do na marhata sinamot. Dihatahon nasida, amangboru, nunga dipasahat nasida 18 juta. Jadi pos roha nami di amangboru nami, songon goar ni amangboru nami nangkiningan tu hami hulahulamuna, naeng do hamuna ma i martongatonga ni alaman, di tonga ni mangarajana 2 juta nai. Atas amangboru, amangboru. Gabe raja nami. Umpama jala nunga diulahon marhata sinamot di Medan on di piga-piga minggu na lalu. Ina, i ma na huboto hami songon di ulaonta sadari on. Toho ma i dok ni raja i, ia sinamot songon somba ni adat somba ni uhum na laos dipasahaton nami, godangna 20 juta. Jala di tingki marhata sinamot raja nami, di bagas ni raja i nunga hupasahat hami tong 18 juta. 2 juta nai nama panggohi na hurang gok. Alani do raja nami sitangkasna, hupaboa hami, hupasahat hami tu hamu. Na roha nami molo tung uli rohamuna raja nami, asa hupasahat hami panggohi na hurang gok, i ma panggohi sinamot i. Boti ma raja nami. Mauliate ma di Tuhan nami. Pitu inna dirina paualuhon sigianna. Uli ma antong di nami hulahulamuna, ai gohanmuna ma hajuru ni inang nami. Alani i di hamuna raja nang boru nami, baen hamu ma panggohi nai, ro ma hamuna amangboru. Mauliate ma di hamu raja nami. Tu tong lili nami, paualu juge nami. Hupasahat hami sinamot ni borumuna i, i ma somba ni adat somba ni uhum. Nga uli hamu manjalo i. Mauliate ma sidohonon nami tu hamu raja ni hulahula nami. Gabe ma jala horas amangboru. Songon ma baen hamuna amangboru. Sian hami dohot raja ni pamoruon nami marga Sitorus. Di ari na salpu raja nami, nunga hujalo hami sinamot na godang i, sinamot ni beremuna, sinamot ni pahompumuna, sinamot ni anakhonta, sinamot ni borunta, sinamot ni bolonta, godangna 20 juta. Jala nunga masioloan hami di na marhula marboru, lumobi ma hahuranganna di ari na salpu, saonari ma dipasahat nasida godangna 2 juta. Atas songon i ma boaboa sian hami, lumobi ma tu hamuna horong ni hulahula nami, sidok mauliate ma hami di hamuna hulahula nami. Nang di hamuna raja ni parsimantua nami, i ma boaboa sian hami dongan tuburanmuna. Alani i, tu ise ma sahat na dia, no. Atau di bulu ada istilahnya. Jadi, on ma inong, sinamot na godang i, nunga malo ma paket sian Medan, molo hubaen do hamuna mansai pesawat do. Alai tung so sadia do, uli ma mandok tamiang. Ate, sahat ma. Gabe ma jala horas, raja ni amangboru. Raja nami, huboto hami do hamu haroro ni pasupasu raja nami. Molo hupasahat hami 10, 15 na ro tu hami. Alani pangidoanmuna raja nami, pasahaton nami do raja nami. Sai Tuhanta ma na manggohi angka pasupasu sidohonon nami on raja nami. Boti ma. Gabe ma jala horas. Mauliate ma di hamuna amangboru nami, asa diajar nami ma tutu songon na sidohonon. Balintang ma pagabe, tumandangkon sitadoan. Arinta ma gabe di hita na marhula marboru, annon ma tangkas hita marsipaolooloan. Asa gabe nami ma muse i, sanggar ma porik, sagat ma raksatua. Sai tu sinurna na binahenmuna, tu gabena ma anak mulamuna, na di badia pe tong marmara, na di huta unang marhua. Asa binsar ma songon mata ni ari, rondang ma songon bulan, rintar ma songon bonang di hulhulan. Tubu ma di hamu anak na martahi, nang boru, boru na uli jala upa ulean, uhum ma i siolo tuan. Asa sahat ma solu sahat tu bontean. Nunga hujalo hami sinamot na godang i na so sadia i. Tongtong ma i, saleleng ma hita mangolu, huhut ma dipasupasu Tuhan sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Sidok mauliate ma hami amangboru, boti ma. Mauliate ma raja nami. Tauduti ma muse amangboru. Asa boi muse do hutanta, masuk ma do roha nami nian. Tong ma nang hamuna, tanda baru nami di paradayon. Anggo hujalo laho paradayon sia-sia pangnaopat, ala ho do sian bona ni pasogit, anggo ulean ma tu haha anggo. Las ma roha na jalo, jalo ma na godang sia-sia pangnaopat i. Mauliate. Ala sahat ma tusi sian pangnaopat nuaeng. Parjolo pasahat amangboru ma tu sijalo barang na tawar i. Langsung ma tu sijalo barang. Jo, jo. Jadi pasahat ma tu simandokkon, apalagi botona. Simandokkon. Apalagi botona. Tu pariban ni parumaenmuna. Pariban. Sijalo pariban. Pariban parumaen. Ompu Ira, boru Tompo. Lagi ya, ini. Ini masa mana? Lagi, lagi. Nah. Jadi, tu tulang Hutagalung ma. Hulahula Hutagalung. Raja nami, tulang na burju. Hutagalung. Holan panggoraon sian suhi ni ampang opat do jua raja nami ate. Annon pasahat hami pe tu hamuna.